Lis contis des mans verdis. Idee e tescj di Roberta Masetti. Parcè lis bachetis magjichis des fadis sono di noglâr? Si dîs che lis nolis a son maduris tal dì di San Lurinç e che a saran buinis di mangjâ pe zornade dai muarts. I flôrs dal noglâr a butin fûr prin de vilie di Nadâl e par chest a son benedets. A florissin ae fin di Zenâr, par spandi il lôr polin, tant che un maraveôs puldin di aur. E cussì la bachete magjiche des fadis a ven disegnade cuntun fas di faliscjis doradis. La nole e jere un regâl des fadis e e à dut ce che si pues bramâ. Cun dut, lis bachetis di noglâr a jerin des plui dopradis dai druidis celtics e ancje cumò lis doprin i rabdomans par cjatâ le aghe. Une nole svuedade e il so coc lavorât di un sghirât svanist, o dal vieri vier di tiere, che da gnorums si son fats i carocîrs des fadis. Mandi!